En el marco de la celebración de los 195 aniversario de la llegada de los pliegos de independencia a Honduras, se realizaron actividades en el municipio de Tocoa, con representación de niños y jóvenes de diferentes centros educativos. A pesar de las fuertes lluvias, el civismo estuvo presente en todo momento, con los jóvenes estudiantes. Los municipios de Tocoa, haciendo patria, Dios nos ha bendecido esta tarde con una hermosa lluvia, pero aún así, pues aquí estamos presentes y muchísimas gracias a los padres de familia, a los alumnos y al personal docente de los diferentes centros educativos. ¿Qué centros educativos están participando? El 90% del área urbana. ¿Pero de qué niveles? Nivel prebásico, básico y medio. Entonces quiere decir que faltan muchos centros educativos. Faltan muchos centros educativos que vienen atrás aún, centros básicos, institutos y jardines también. Algo importante, que ninguno ha salido del desfile, todos están aguantando el aguacero. Claro que sí, más bien los niños quieren hacer su presentación y estamos un poco rápido, pero aún así él está dando la oportunidad de que hagan su presentación, demostrando el amor a nuestra querida patria Honduras. Ya pues haciendo el cierre ya de las fiestas patrias, hoy 28 con la llegada de los pliegos de la independencia de nuestro país. La lluvia no ha sido un problema en esta oportunidad. Pues mire que no, nosotros estamos admirados y a la vez agradecidos con los padres de familia, madres, estudiantes, niños y niñas, maestros, que aún con la lluvia aquí estamos pues sin movernos, ¿verdad? Y eso es de felicitarlo a todos y todas. Esta es una bendición de Dios para Tocoa, para el departamento de Colón. Creo que pues, las probabilidades que había para el día de hoy eran de leves a moderadas, pero eso no importa. Eso demuestra el patriotismo que tienen los alumnos, los niños. Desde el departamento de Colón, para HCH Televisión Digital, invitando a la población que sintonice HCH Radio en el Bajo Aguán, en la frecuencia 102.1. Este es un informe de Oscar López.